Kapartners, este día el celebración del 117th Independence Day. Aquí mismo na Barangay Imidia, ya principal programa con flag ceremony junto con el congresista del Distrito 1, Celso Lobregat. Y dale este el su mensaje para con todos los mga zamboangueños en conexión con la celebración del Día de Independencia. Report del Pueblo. Korda kita todo el mga sakripisyo ya hace todo aquel mga datos ninuno para pelear to fight for our freedom and to fight for our independence. No kita olvida que este pelea de our freedom, our autonomy, our sovereignty when it comes to our territorial jurisdiction must go on. We have to stand firm and we have to be sure that we are united in this cause. Mientras tanto, ya se también pasa con su mensaje sobre el Día de Independencia al alcalde Ben Climaco directamente desde el City Hall. Report del Pueblo. Ta conmemora kita ang independencia hace más significante. Ta continúa kita acordar con el mga memorias de aquellos que dali la vida para la ciudad. Del año 2013, aquellos el mga héroe de este tiempo. Ta honra kita el memoria del mga soldado, del mga policía, del mga firefighters, health workers, mga oficiales de barangay, voluntarios, personajes del media, mga sektor civilian, y cada cual Filipino, cada cual zamboangueño. El congresista del Distrito 2, Kong Lilia Nuño, ya dale también directamente el su mensaje con todos los mga zamboangueños na Día de Independencia live aquí na Imidia. Report del Pueblo. Alegre kita, kaya pwede kita queda siempre independent under ablagani como el tema del día atun este celebración este día is One Nation, One Flag. Very, very habla kita o relevant to the times now. Kay sabi man siguro ustedes, cosa tapas sa kanaton aquí na di aton nasyon, especialmente aquí na di aton ciudad. So debe gat kita man junto-junto como ablagane el mensaje del di aton mayor, el mga oficiales del di aton ciudad. Debe man junto para bien del di aton ciudad. So Report del Pueblo.